Hi everybody. Som tu už 3 hodiny. Stále, nikto ma nechce zobrať do Grevena. Tu napísal aj po grécky do piče. No, furt nič. Naokolo nič. Nikde nič. Slnko už zapadá. Pojem ráno na autobus do piče. Kurva, 20 € do vjebanej Ioniny. Nech mi pajča kokot, Gréci skurvený. Je to možné, aby... Srbsku som sedel a cítil. Tuto od rána len jedného týpka, čo ma zobral pojebaný 5 kilometrov. To je piš. Kamión. Ten kokot sa so mnou vyprával. Hovno z toho. Nech to goromrtvý pes pojebe do čreva, ty buzerant. No neviebe sa na to. Tam je aj voda míňa. Oh mon dieu, aide-moi. Envoie-moi un chauffeur turc. Turkish driver. Go, very good. No he piši. Please. Jebal to pes aj celé Grécko. Fuck the Greece. Putain de Grèce de merde. Fuck. Kokot si okno zavrel. Kamión a sem. Nada. Nič. Nothing. Slnko skoro zapálilo. No, slnko už je piči, stále tu. An kokotský dom, vyjebaný vrch, skurvená tabu, prijebaný semafor. Grécko, no čo? Čo s tým bude? Jebnutá tabula. Budem musieť zo skurveného kozany opaté ráno do piče. Čiže smrdzím jak chor do piče. To už... Tretí deň spím tak de piči v kanáli, ja to jebem. A ide auto, no. Vyskúšame. Ani deduško ma nezobral. Daj by tá čert s kokotom rozpáral, ty hovado. Zjebaný vrch, slnko už je piši, skurvený dom, čo neviem ani čo tam je napísané, mapa, ty asi choď do piči. Ráno do Kozány, no. Na autobus, za 20 €. A do piče. Končím. Končím.